Om Swastiastu. Tuak Ida Sang Kresna. Nggih, né mangkin aturang titiang indik Sang Kresna né mangkin. Kasengguh manusa sakti. Sang Kresna punika ring jagate kaloktah punika kasengguhang manusa sakti sakadi taler Sang Arjuna. Raga pradanya wicaksana. Inggih kawentenan dane Sang Kresna pradnyan pisan ring sakancan tatua, tur maning dahating wicaksana dane. Swabawa Idane luwing. Mih, Dewa Ratu Agung, Dewa Ratu. Swabawan dane Sang Kresna mih ngetebin pesan, luihing utama, luihing utama. Kasar Begawan Wraspati. Inggih kasengguhang iriki to ngasorang swabawan Begawan Wraspati, kocap dane Prabu Kresna. Panrestian Sang Hyang Wisnu. Nggih, Ida puniki kocap sane satmaka panrestian Ida Batara Wisnu sane mapayang ka jagate. Sane pacang mrasidayang. Manut warah-warah Batara Indra, Ida puniki Sang Kresna sane pacang mrasidayang. Nelasang momone. Punika Ida Sang Kresna turun ka jagate, to, Batara Wisnu nyuruti dados Batara Kresna pacang icalang sakancan ane momo ring jagate puniki. Puput sampun Batara Indra. Ngandika. Inggih, Ida dane semeton titiang sareng sami, kadi asapunika ketel bebaos Ida Batara Indra, ne mangkin usan sampun Ida mawecana. Mangkin undang nyritayang. Inggih, Ida dane semeton titiang sinareng sami, mangkin pacang undag-undagang titiang ngaturang tuira caritane puniki. Sampun ana kocap mangke. Inggih, manut cakepan puniki kacangkuak punika nyaritayang, ri kanjekan Sang Kresna sampun ne mangkin menek teruna. Mungguing Ida Sang Kresna. Inggih, kawentenan dane ne mangkin Sang Kresna utawi Sang Kesawa. Raga genjing tur apeking. Ih, Dewa Ratu Agung. Mungguing kabagusan dane Sang Prabu Kresna utawi Sang Kesawa, ritatkala kantun anom, ih, Dewa Ratu sing kodag-kodag, bagus genjing, bagus genjing dane. Mapakayun ngalap rabi. Inggih, ne mangkin aturang titiang ri kanjekan dane Sang Kresna wenten pikayun pacang ngrereh rabi. Nanging nenten wenten cumpu. Sakewala to manut kayun dane Sang Kresna mrika mriki ngrerehin, nyingak-nyingakin mi Dewa Ratu. Abesik ane piler ten wenten manut ring kayun dane. Ring kayun Ida Sang Kresna. Né mangkin ring kayun Ida Sang Kresna. Kosekang kayuné seding. Mih, Déwa Ratu Agung, dados metu né mangkin sungsut kayun dané Prabu Kresna, osek kayun dané Prabu Kresna. Sayan remong keni wisian Hyang Semara. Mih jati-jati pesan dané Sang Kresna, dekdek renyuh pikayunan dané to keni, antuk panah asmara, panah semarané sujati sané ngawé. Asapunika kawéntenan Sang Kresna. Om Santi, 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 Om.